Dain sam don. Tá mé apní ag díis. Tá mé scola Choláiste cuilm. Is brólam an scoil seo. Tá thart ar 3K dulta I Choláiste cuilm. Is scoil faoi bhóideach é. Tá cholíní agus buacailí sa scoil seo. Is scoil mheasca é. Tá an over sa múl sa scoil seo. Déanam, Mata, Gaeilge, Béarla, Ailín, Star na Helena agus an Rankis. An tábhar is fearlam, well, féic mis. Is stocha an Ailín. Tá mútear go sa múl, tá an tábhar go héasca, agus is brála mé. Seo é mathúnas, glen an tanam atá air. Seo an hala sport. Is brólam sporty éanamh, agus tá an hala seo go hítach. Tá na háisina ar rás. Rúi mé go dtí an Gaeltacht chun ceabhs éigna chur amcuid Gaeilge. Ní raibh mé an sin ach cúpla seachtain. Bhí cursa ar siúl híos i gurí I nún cuoin agus dúirt mo bharm go néanach sé maithas tamall a cábh an sin. Bhí dún cuoin go hólín, thuaigh mé amach go dtí anad an bhlascéad mhór. An sin rinne mé turas amach go dtí an tuile an féin. Bhí sé go hólín, rinne mé an tanmhas an dá seachtain sin. Nach bhfuil an rair go hiontach. Sa Sara, bíam ag imirt le dóige. Agus bíam ag imirt cricéad freisin. An tachtain sicáte, thuaigh mé féin agus matáide go dtí club. Bhí muid ag damhsa, agus bhí an spórt a going. Tásúla agam, go bhfuin tú taitneamh as an turas seo, tá ar cuairt thugging lá éigean. Slán go fóg.